joyful sound. Lift your voices and let your praises down. Sing the victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. When the evil one comes against you to fill your heart with fear, you can trust in God. He will never leave you. He promised to be near. He said, lift up a song in the midst of the war. For the battle is mine, says the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, and His mercy endures forever, forever and ever. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is yours. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Hallelujah. Atato pipi imau ya Yesu. Ele se me tato te popole ya mene. Tato taule tawalele. Hallelujah. As we sing this song, you come into this sanctuary this morning. Tato te saune tapua ile tua. Oya na te tawalo tato tawa amene. Amen. Let's sing that song. Taule tawalele, fina fama losi ona asole. Tatolo tutitele awe fa bye bye. Fa foina me uli suola tamai. Tato taule tawalele, fina fama losi ona asole. Tatolo tutitele awe fa bye bye. Fa foina me uli suola tamai. Tatu tabo ena ua amataina tauya manu malo awa lefa ya ina awa tato tefe fefe tina ila sua malie olona manuia. Let's sing that again. Tatu tabo ena ua amataina tauya manu malo awa lefa ya ina awa tato tefe fefe tina ila sua malie olona manuia. Listen there, Hallelujah. Tanto salting, I let you out. Behind you, my wedding toy, take back to Ole, I'll tell you over boy, Tato. Fire, Iluna, Wele, Puno. Now, love to two, you will follow. Leola Tana, Yeola, Taylor, we low, Lotto. Ole ata, Yeola, boy, Tato. Fire, Iluna, Wele, Puno. Now, love to two, you will follow.
tulana upumoe Ia tamu atu Whaamau ni mai ia tutuma E mawe ita tole ole whaamau Uso e o tito e whaamana tulana upumoe Ia tamu atu Whaamau ni mai ia tutuma E mawe ita tole ole whaamau Leo se mea whareanga O tata tautina I le tua Mai luma wane toe te pai tua Leo se mea whareanga O tata tautina I le tua Mai luma wane toe te pai tua Ai luma wane toe te pai tua Ai luma wane toe te pai tua Hallelujah. Watato manu malo yana Yesu ke riso amene. Afai wa emanu malo le nei tai ape alanga. Hallelujah. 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 We are winners because we are on God's side, because He is on our side. Amen. Ole me silia itato. Ole lelei maleleanga ya tato pipi mau I le atua. Matato pipi mau ya te ya waoia na te taulo tato taua. Hallelujah. Let's sing that song. Jehovah, lo atu ala ubese, ilepo lo famaoni, lo angalele. Jehovah, lo atu ala ubese, ilepo lo famaoni, lo angalele itama. Lole amalosi Ua emanu malo Ua emanu malo O te mawhaia mea uma Ua emanu malo
mea uma ua e manu malo ua e manu malo ua e manu malo se mawhaia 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 Hallelujah. Watu sau pati le tuol nei tae au. Mana ia upo le pese. Wa manu malo Yesu. Olona winga foi la o tangata o Yesu. E manu malo, e tapua e manu malo, e vivi e manu malo, e pupula manu malo, e nofo manu malo. Amen. Vi ia lava Yesu. Thank you, Jesus. O tatala e ila ualta mai asini. Wa fai mai ia te ila uatangata e ana le mea. Se ale mea ualua tatala ilta mai asini. Ona la fai atu lea. E manao ia ile li. Walata itai mai ia Yesu. Walatou lafo latou ofu ilunga ta mai asini. Ona latou faati eti e ile o Yesu. Wa mali wane ia. Walatou fofola o latou ofu ile ala. Walata lata ia. Waile ifonga o le maunga olive. Ona afua ile o le oli oli o le au so uma e to atele. Walatou vivi i atu ile atua. Male leo tele. Awa o vavenga uma na va aya i latou. O whapea ane ia manuia le tupu. O lo o maliu mai i le suafa o le alii. O le manuia i le langi o le vi inga fo i mea au pito alunga. Na fai mai lea ia te ia o le au so o le isi au falesaio. Mai le moto tangata. Lea oa oe i ea oa i atu i au so. Na tali atu lea o ia ia te i latou o whapea atu. O te whai atu ia te outou a lenga ngana mai i latou nei. Le ala langa mai lava maa. Amu ia lea asini, O atu aso o Yesu, tai mai le asini, le aia mastala. Au mai ave ia Yesu. Amu ia tātou. O le mea tāua. Amu ia le asini lea. Langa wa manao ia Yesu. Amu ia tātou wa manao mai Yesu, tātou teo mai e avatulona vi inga. Fai le parade a whanau a Yesu. Mana ia le parade al vaenga le na fai mai. Wa fola o latou ofu i le ala. Wa latou ala langa. Wa latou vivi i maleleo tele. Ai savali atu Yesu. Ia nei la tae au. E mana ia o lo parade a Yesu. A wale malo vale lalo langi. Ai sau ingu ngu. E lu i tau mai lava tatou. Mana ia o te ungo i pesi falo stupu. Le la tatou vivi i ina le tupu.
O le tātou tupula, e vivi I ai aso uma, e vivi I taimi uma. Le nei lai tūla. Tūla I mai langa ua mana o Yesu ia te oe, e te avatu lona vi inga. Te iloa oe na ngasala loa le tangata whai mai ele o toe, o le vi inga I le atua. Ai whawhetai le atua, le ua mana o mai Yesu. Tātou te vivi a te ia o le tupu o tupu, ma le alii o lii. Whaafitai lo mātou atua, na e maliu mo I mātou, wa tau whāna wina I mātou. Mātou mauai le avanoa, mātou te o mai, mātou te tāpua I le tupu, ma mātou vivi I le tupu, mātou oli oli ai nei tae aolo mātou atua. Whao ngā ina I mātou o le mea whainga luenga I lou a ao. Hallelujah, mātou te oso oso, mātou te oli oli, mātou te alalanga, ma mātou whape atu. Ia manuia le a fio mai le suafa o le alii. O le vi inga I mea au pito a lunga. Hallelujah, whaafetai lava Yesu. Hallelujah, hallelujah. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Christ the Lord. Oh, come let us adore
time. Oh, my tato, we fall. Yes, yes. Instruments only. To
Susama oe, olo osoi fua e whaamavau, matou te alalangatu e paia. Yes, alanga mai e paia lo watua. Amene, amene, e paia, e paia. Maria,
tautala atu i ngangana o le langi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, tautala i ngangana le ngangapaia. Hallelujah, speak in tongue. Aramanako. Pese fogo, pese fogo, aleluia. Hallelujah. Yes, yes, yes. Amen. Amen. The anointing breaks the yoke. Hallelujah. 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 Ole mamalu ole atua. E sola ile mai. E sola ile fa vai vai. E sola ile loto tinga. E sola ile letto le fa mangalo. Hallelujah. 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 Yes, yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen, amen, amen. Vatu la ufafitai le tua leita yao. Anamana kotoe. Yes, yes. Oh, le pule. Yes, que tere mamana. Ototoro mama que tere mamana. Yes, yes, yes. Yes, hallelujah. Anamana kototoya papana mamae. Yere mana kototoya papana. Amen. Lift up your voice. Ma tu e pese mai epaia, Jehovah. Hallelujah. Koro mama seteya mamana mamana. Epaia, oe. Yesu Cristo le salvaia, oe. Ia papaleina le mama, palemina, oe.
Yes. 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 Hallelujah. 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 Yes, yes. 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 Yes, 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 yes. Koro mana kete ya mamana. Koro matete ya papana mangato ya mama. Kotoro mana kete re masikete ya mama. Koro makete mana mama. I want to eat our feeling ole tuolo ngalue tonu yate oi. Hallelujah, te alanga ilo na biinga. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 O yese upu fa mafana fana ile kalesia. Alanga maile swafo Yesu. Haramana kototo. Yeteri manako ya mama. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Si ilo lima ile tua. Talia la na fa malo longa nei taiao. Te talo mo oe. Hallelujah. Fatua tua ilo watua. Hallelujah. O ia o le li i o fa malo longa. Ile tino ile mafaufau. Sili lo wanganga. Hallelujah. Hallelujah. Si ilo lima il fatua tua. Hallelujah. Hallelujah. Le ali i o le toe tu. E te ola i le mana o le toe tu. Amene, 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 amene. Hallelujah. Oh, whawhetai Yesu. Whawhetai lau maliu mo lau e kalesia. Whawhetai lau toe soifua manu malo. Wa e tuuina mai ai mātou le pule. Mātou te soli ai ngata ma akarava. Ma le malosi umo le fili. O le pule lea mātou te whaasanga tau ai so se mai. Mai o le tino. Mai o le mafaufau. Mai o le anganga i le suafa Yesu. O te whaasanga tau ma o te tee. I anganga le anga o le fili. I rebuke
all evil spirit, darkness, I rebuke in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Te fasang tau ma o te te ya te o satani e te alu ese maletino cariso, alu ese malefana wale tua. We claim the name of our Lord Jesus. We are healed. We are blessed. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Vi ia o Yesu. Si ia lima mai whaftai le atua nei tai au. Hallelujah. Whaftai le na whamalolonga. Vi ia oe le atua whaftai et whamanuia lau e kalesia. Et whamanuia o tangata nei tai au. Sauni o tangata e whaalongo I lau upu. I le pule ma le mana mai ate oe. Hallelujah, Jesus. Vi ia oe. Vi ia oe. Vi ia oe. Vi ia oe, Yesu. Watu lau whaftai ma e pese atuai upu nei pese. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Fala po atu saupati. Hallelujah. Mo le tua le te si tia ilunga. I lau vi inga i le leitai au. Hallelujah. He must be lifted up. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ya au tatu sauni mo whamantunga. Manuia fo le loto ina ua. Fe mai mam. O le parade. Te longa ta ule mam le upule o le parade wa e baba ai lau fu ala le fale. Wa e baba ai po kalame le saulunga le Facebook. Ia pa wa e baba ai fo i lau fu ala o to e te tala i lalo. Hallelujah, au le whege inga tuai a manu malo le au tau. Ona lato si itia leo le tupu e tuu lunga o le mea pise fata. Ona si i le e amo e tangata, e amo e le amoa ni povi. E amo e tangata, ai vivi i tangata, a o le au tau le anga whaia ina. E no noa i fili lima, ma muli atu, ma punou whapea i lalo e le whapea lunga e punou e alana pu wa maa lava. Hallelujah. Me vo le se le tāua ai, whai mai e fio le atua le vi inga a ona tangata. Hallelujah. A e vi le atua e te vai atu o tāwale vale atu le fili, o tāwale vale atu le ite, o tāwale vale atu le whaaloto lua, o le wha vai. When you lift Jesus up, hallelujah, e taua Yesu le taua. O aila le toa, o Yesu, a e vaaila i le fua se tulo le la fa umiat a e vaaila le fua sa mo fa mi o tanga vaile na e liba fetula iai o New Zealand nga le fa a e lima fetua sa mo fa mai sa mo tu lai o lo pale le fa mai o le fa ilonga o le fua 5 stars fa mai o le fa ilonga le o Yesu na maliu mo Samoa. The flag Samoa you are waving. You are raising up, you are waving. That's a symbol of the 5 stars. Jesus died for you. Jesus gave his life for you. Hallelujah. 5 stars. Tashi luotol fa lima ole le lima le heart. Jesus gave his life, all his life and all his heart to die for you. And the red is a sign of the symbol of the blood. The blue is the whole sky, the whole world, the whole ocean. Hallelujah. They worship. Hallelujah. But you and I are the children of God. It's a challenge for a young generation. That's the symbol of Christ who died for Samoa and for everyone. Hallelujah. E si itia la o le manu malo Yesu Keriso o le whengenga tuai ia sa amo tangata pei fo ia te malamlama le tala fo ile nga mai le atola aua le atua e lea moe ngi povi le atola aua le atua e amo le au fai taulanga ma tupu e amo iua. Hallelujah. Sau leo Yesu le na tala noai mam le tai mai o ti e mai ile asini wa amu ia le asini a olonga saunga e halu lungo le sa tau to die for us. Hallelujah. O ai le toa ia te oe Jesus the winner man le pesi va pena o Yesu I to tonu Jesus in you. It's the one who you know in you that you will praise and worship and serve him. Hallelujah. O ai nei to tonu ia te oe ia te au. If you know who you are in you, with Jesus in you, me sili atu le malosi o leo te tonu ia te oe, nei le o le lalolangi.
Thank you, Jesus. Tau ni lo loto mo le whamantunga. O le whamantunga, tasi lea me tāua ole. I le whengenga tuai. A o nof polonga le nu o le atua e kupito sa o le toto o le maamoe na wali ai na whaasa uina ai. Na lawe ina mai lato. A o le whengenga na lato celebrate mai ai lea whaamanatu le Paseka. But this very night, o le taimi lo le Paseka, lea iai le tala lea Yesu. Taimi lava le pōna whai le Paseka e whaamanatu ai le lawe ina mai le atua mai ai kupito lo nanu i le toto o le tamai mamoe. Le wo mai le taimi atusa mai le whinangalo le atua. Jesus is the Lamb of God. O ia o le tamai mamoe a le atua. Na maliu mo oe, maau, ma le larolangi atoa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Faitawina atu ni umale fiong pa ia le atua le nei tae. Apostolo Paulo kalesi kolonito mai awana o maua mai le alii le mea wa otu ina atu nei i ate o tou. I le pō lava na whaala teina ai le alii o Yesu na tango ai o ia i le areto ua whaafetai o na tofi ai lea mawhai atu o lo tino le nei ua tu ina atu mo o tou ia o tou whaia le nei mea mawhaamanitunga i atea. Ua whaapea foi o na tango o ia i le ipu ina ua uma o na ai ua whai atu o le ipu le nei o le whenga inga fau ila utoto ia o tou whaia le nei mea mawhaamanitunga i atea ia so uma tau te wheinu ai. Awa o taimi uma tau te ai i le nei a reto o le tala le apostole kalesia korenito ina ua ia si la fia le mea o tupu tono le kalesia. Awa o taimi uma tau te ai i le nei a reto ma wheinu le nei ipu tau te fola atu ai le maliu o le alii se ia toia fio mai o ia. O le mea lea so o se isi ai le a reto mainu i le ipu a le alii ma le wha le tau e nofo sala o ia i le tino ma le toto o le alii. E ao ona su eifo le tangata i a te ia lava, ona ai ai lea i le a reto mainu le ipu. A wā o le ai mainu wa ai o ia mainu i lona lava whaasalanga. Pe a whai e le iloa e ia le winga o le ai mainu i le tino o le alii. O le mea lea ua vai ai, ma mamai ai nisi o tau e to tele. A o nisi ua oti i lātou, a whai tātou te sue ia i tātou lava, e le whaasalaina i tātou. Pei tai a ho ina whaamasinoina i tātou e le alii, e a o ina i tātou e ia, na ia le whaasalaina i tātou whaatasi ma le lalolangi. O le apopo inga apostolo Paulo i kalesia kolonito. O le maliu a Yesu Kristo o lona tino ma lona toto. E leo se mea na e manao iai e alu loa, whai loa. E te tau ona e malama i lena maliu, ma lena to e tū mai, na tu lona soifua mo e maa. E whai mai la apostolo langa me lea ua maua ai tangata le vai, ua mamai, ma whioti ai nisi, ua inu wha le te tau. E leo se mea ta alo iai. A te tau ona e mana tunatu ma o mawhau i le alii o Yesu Kristo na maliu mo au. O lona ola, o lona soifua, o lona toto, ua wha maanga loina ai ia uanga sala. He paid for our debts. Pena tutongi a tatu wanga sala. He paid all. Wale aisa ume to e whai ai. Na alo talia ma e fia i a te ia. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Me lea le kalesia, tato umo le tae o stoi wha manatu pe o tala la apostolo. Sue oe ia te oe. Tato te wha mawalalo i le atua, ea ma tato ta lia, lona tino ma lona toto, tato te talo. Tai tele lawal matu wa tua le nei tae, tai lo wa fio le mea nei. Tai o lau folfolanga le te le tu ua lawa i mātou e te ia i mātou. Po le whaingo fie, po le whainga tā. E te ia i mātou lava. Me le mātou te whaaftairo mātou tua nei tae au mātou saune. Te lia le whamantunga o le sakarameta. Te ali suanga pa ia. Saunia Yesu i lona tino ma lona toto. Mo le whaamanga luina o mātou nga sala ma le lalurangi atoa. Pa ia nei sakarameta, ia whamanuia fo lau i kalesia mai mātou uma lava le atalia. Ale vi inga, ia fo i atu le i ati oilo mātou atua. Pafta Yesu, amene, ma amene. Hallelujah. Ia le tua leo o tatala le lau ai, o le tali suanga e te su mai e tau ao le whamantunga, ia mataofi tātou te talia fantasi whamole mole. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Su mai, tala mai au. Wawa nole lau ai mo oe. The man of Galilee who claimed to be the living way. Thank you, Jesus. You've seen the look of love that he gives, or felt the power that his word conveys. Hallelujah. The man of Galilee, he promised more than make blinded eyes to see. Thank you, Jesus. You met that man, oh, Galilee, who claimed to be the living way.
the man of Galilee. Change your life and set your spirits free. The man of Galilee who claimed to be the Son of God. Have you followed him to Calvary and traced the path his steps have trod? Once you met the man of Galilee, change your life and set your spirits free. Oh, you will never be the same again, for He will change your life and you set your spirit Set you free. Au tau mo mawhai la tau. Na tango Yesu le a reto wa whai le te talo whaawitai. O na tofi lea o le a reto ma watu i o na soo. O whetela i atu tango ia ina ai o lo tino le nei. O na tango lea o ia i leipu o whaawitai. O na watu lea i a te la tau o whetela i atu. Whiinu ia o tau uma i ai. A wā o lo utoto le nei. O le toto o le whengainga o whaamalingi ina. Mo le whaamangaloina o angasala. While they were eating, Jesus took a piece of bread, gave a prayer of thanks, broke it and gave it to his disciples. Take and eat it, he said. This is my body. Then he took the cup, gave thanks to God and gave it to them. Drink it, all of you, he said. This is my blood, which seals God's covenant, my blood poured out for many for the forgiveness of sins. Te lia le whamantunga le suafol tama, le alo ma le anganga pa ia.
Thank you, Jesus. Tula ipea, sauni te whalongolongo le fiongo pa ia le atua. Pa taita ma, ia tuina te pelevi inga ia te oe, ta tai mo le tali suanga pa ia, wa matu talia, wa matu loto, mo le nganga whaafitai, wa e whaia le mea sili mo I mātou mo le laulangi atua. Tuina atu le vi inga ia te oe lo mātou watua le nei tai au. Nei maso umai o le whaavau. Amen, amen. Tulai me pea, sauni lau loto, te whaalongolongo le fionga pa ia le atua. Thank you, Ovepese. Wow. What a mighty God we serve. Amen. Whawhelo iatu, ile kalesia le atua, saunia Yesu Keriso, ua maua le nei tai au. Ala mai whanunga lelei, vi ia le atua. Tātou mafuta i le nei tai au, tātou whaalongolongo i le fionga le atua. O le kolose o lona mata upu e tolu. Mai il whenga i fau, o le kolose o lona mata upu e tolu. Ma nei ia o le tātou wheiloa i le nganga o le atua. Ia le pese le ana tātou whaalongolongo a pese le au whai pese. When you meet the man of Galilee. Le atua na liu tino tangata. Ua tātou wheiloa
Ai fo i olo o whaisau ninga whaatasi mai tātou ele ngata i tono le nei whale. Ia ai, so se mea lava i tū e thio lalangi. Whaatalofa. Whiloai. O whai upa sifuru ma le fitu, lai pitu i lunga. Yeah. The book of Colossians, chapter 3, verse 1 to verse 17. Whai wa maua, ia, ole a tātou whaitau whaatasi iai. Tātou whaitau iam, ole nei, a whai wa toe whaatuina o tau whaatasi ma keriso. Ia o tau sa ili i mea o ilunga, o iai keriso. Lo tia i le tū tau matau o le atua. Ia o tau loto lava i mea ilunga, ai le o mea i lalolangi. Awa woti o tau, wa lilo foi lo o tau ola whaatasi ma keriso i le atua. Pea whaali mai keriso lo tatou wala. Ona ilo ai leo o tau whaatasi ma ia i le manuia. O le nei, ia o tau whasio tia o tau tu tino o i le lalolang. O le whaitaang, o le ami o leang, o le whaamata aitu, o le tuina nau leanga, ma le mata pea pea, o le ifo i tupua lava lea. O mea ia e o mai ai le toa sā o le atua i e whalongo. O tau fo'i na o tau sā vali mai, fo'i ana mua, a o tau nanofo. A ona po nei, tu e seai o tau lava, nei mea uma. Leita, o le lotoa, o le loto leanga, o le upu leanga, ma le upu matanga a i o tau ngutu. A wae, a ua le whatau pelo ai. Ina ua to e seina o tau le tangata tuai a toa mana amio. A ua o tau ofu i le tangata whau. O le ua whaafowina i le poto. Whatatau i a fōlinga i le na whaia oi. E le o iai se e leni po se iutai. O se peritomeina po se le peritomeina. O se tangata o nu ese po o se sekutia. O se polonga po o se saoloto. A ua ia ke riso mea O iai foi o iai mea lava. Le nei. Iau tau ofu i le alofa muti vale. Maleanga lele. Male loto maulalo. Maleanga malungu. Male ono sai. Whapei o e ua filifilia e le atua. O e ua pa ia ma ua alo fai. Ia whapale ai. Ma ia whaamanga loa i o tau. Pea whai wanga leanga ina se tasi e se tasi. Whapei ona whaamanga lo mai ke riso ia te o tau. Ia whapea vo i o tau. A ole alofa lautua lea i nei mea uma. O le fusi lea e ato, toa ona le iai. Ia pule fo il file mu mai le atua i o tau loto. O le mea lea ua vala uinai o tau. E whai matino e tasi. Ma ia o tau sanga whaafitai. Ia nofo le a fionga a keriso i tonu i ate. Ia tele lava i le poto, a lava ia o tau wao maapua pua i le tasi salamo, ma vi inga, ma pese, wha le anganga, o loo pe pese atuai ma le whaafitai i le alii i o tau loto. Mea uma fo i tau te whaia, le tau tala, po le amia. Ia whaia uma lava ia mea. E le suafa o le li o Yesu. Ma le whaafitai i le atua le tama. Ona o ia. O le whai upu e se fulu ma le ono.
Fai upu e se fulu maleono. Ia nofo le afionga a keriso I totonu ia te outou ia tele lava I le poto uma lava ia outou hao ma poa I le tasi I salamo ma vi inga ma pese faaleanganga o loo pepese atuai ma le faafetai I le alii I outou loto. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing to God with gratitude in your hearts. O mea nei o le tusile nei, na matai, Paulo, ilona whaatau mai a te I tātou. Ia sitia lausa ili I le atua. Le winga o le tala, tātou ia laalo o langa kerisiano e te sā ili I mea o ilunga. Mai lea, a e sā ili I mea o ilunga. Vai mai ole a ia te oe le loloto o le afionga le atua. What I mean is, when you seek God on the higher levels, the word from the mouth of the Lord will be richly deep into your heart. O upu e lua na e whaonga mai nā, o le upu haoao, ma le upu hapoapoai. O le upu haoao, o le upu e whaitau mai le tusi. Teaching, it's when you read from the book. O le apoapoai, ua whaalau tele le afionga le atua mai le tusi. Ina ia loloto I lo loto. Admonish means a sweet, friendly advice. So that you can extend the word from the book to the hearts of the people. O te, ma
Ngā whau lava I le mela nei. E le ngata ia o ina le tangata. A ia poa ina. Langa o le manao le whaamatala mai le apostolo. Whai mai ia loloto le fionga le atua ia te oi. Ia loloto le fionga le atua I lo loto. O le winga o le tala. Ia o I lo loto le fetalai atua le atua ia te oi. When you read the Bible. O le winga o le tala, o oe ma ue whai taua le tusi. Ai iei le leo, na te avea I lo loto. Langa o le saili I mea o I lunga. E le aise si o tātou ua o I lunga. Ai whai mai tau te saili I le mea lae e iai keriso. Nā so lau tusi o luka o lona mata upu e lima. E iai le tala lea e. Tusi e luka le mata upu e lima. Ian tau fele ina lau tusi, fo ila lela utala no mua atu le melea. Ona, fai mai le tala Paulo ia Kolose. Kolose, a fai ua toe whaatuina outou. Talavana Paulo le fai mai atea. Talavana Paulo le fai atu ia te oi. Fai mai a fai ua whaatuina oe e keriso. Ia outou sa ili I mea o I lunga. I le mea o iai keriso. O longa winga. E le ma whainga sa ili seisi I mea o I lunga. Pe a le whaamatala ina e le anganga o le atua lana fionga. Pe a le o le fionga le atua. I lo loto. You cannot search and seek the heavenly things of God unless the spoken word of God reaches your heart. E a matala e Paulo lana tusi lea le mata upu e tolu. I le upu whaatuina. Whai mai Paulo, a whai wa whaatuina o tau. Kusai, ia e iloa le mea e oki ai. Inga ia e iloa le whaatuina o oe. A whai e te le iloa nga e oki. E ke le malamalama fo ili mea ka uole. The life of resurrection. Mele e mua ili me ka uole teachings. Ai muli ili me ka uole admonish. E mua le oao. Ia o ngā poa iai lea. Ole oao ole upule le kusi. O le apoa i o le upu le nguku o le ngwhaikau o le kusi. O le ngā talwhai lea, a whaikau lau kusi e ko sa whaikau o lau kusi a mako. Ai ke le ilol mea ka o le admonishment. E whaikai ngā o upu o le kusi i le loto o tangata. Are you right, Elian? Okay. O tala foi nai tuspa ia.
Na o tusi mai el tusi pa ia. Me vana le ina fa matala tu ia sa kai o pe fa makarso o sa kai o ia. You can read the book. It's a revelation of the word from your heart through your mouth to the hearts of those who listen. Okay? Menga seki ar si mau. Ai mga mia lo lo nga sa mo le loko. Ni ti vo fa makala mai me vo i mau fai ka vo i mako. O le sa ili la i mea o ilunga. Ia e malama i le mele o le oe toe tu. Fai mai a fai o whaatuina oe. Ngā oe ke mawhai o ngā e sa ili mea o ilunga. Longo winga a e le toe tu. E umale po fai kaulau kuspa ia. Te le malama i mea o ilunga. Just a piece of teaching so fa koe matia te o foi level mea. Nanga leu pu toe tu. E fai ei le tala a Paulo i matau pa se fulu o Roma. O le tau tino o le ngutu o Yesu o le li. O le talitonu o le loto o Yesu te tu. O le winga le tala. E loa i lo fofonga. Le tala e loa ai e moia o Yesu o lo wani. Elena ona whaapea o Yesu o lo wani. E Yesu o lo wani. Ia i loa i au tala o Yesu o lo wani. Knowing by the confession of your mouth that Jesus is your Lord. Mea nai mana mia mili le kako pulela. Ile ole alua ruao le sau manga fia kuwa. Langa manga mia le confession al kanga ka pulela. E loa ia le loko o Yesu o leli. Ele nga tau tinonga ile so lenga e faola ingai. No, ole tau tinonga a toa o lo langa. Ole tau tinonga a toa o lo faola ina. E loa o Yesu o lo wali. What I mean, if you speak negative, a tau tala faya ina ni. Wa e kuua ila lo wali. Pe a faya mo o Yesu o lo wali. Ai fai mai o le tali tonunga o lo loto e loa i o le tangata toe tu. Hai sea, langa o le tali tonunga o lo loto o le toe tu le ngau Yesu nanga whaaku winga oe ma. So coming to church is not enough. Lo su mai di sauninga leka kai lava. Me fo ile faya inga no fia ya le kalesia. Hai sia, finkang sa idi lunga. Su e mea loi la lungai. Ai alanga le mfain sa ili lunga, mea ia lua. E fail le tau tinonga. E fail le tau tonunga. Langa e umaloa. Ona matalo le ona fa matala le melea fa mai o to ofu e kakau o ko ofu ai langa wa leva o ko ofu le mi leanga lunga tavele o le tele o lo tino o Yesu o le ali o le kele nga o lo ofua o le ofu o le toitu o Keriso. You wake up in the morning and you confess that Jesus is your Lord.
Your everyday living is the confession of Jesus is your Lord. Are you all right, church? Wa tele ina vinga kangaka. I kelo makiva. Ua vinga kangaka. I kelo mamai. Ua vinga kangaka. I tele faya ina. Ua vinga tangata. To ilaro popo. But they go to church. I all look. Ol tau tino. Les tangata ol tau. Nana fe me yei Paulo. O puapuanga e mamasangia. Vavela mavai. Fe loa. E loa tau tinonga o Yesu. O leli. So whatever situation I go through, I have to confess that Jesus is my Lord. Fai mai lea, o le tau tinonga lenga, o le tau tino e le ngutu. Life comes up. E o melola. O le tali tonu o le loto. O le upule o le tau a mio tonu ina. Ka ke le kongu, a ua fai mai lea tua, e kongu oi. O le mea lai maalia, o lou tali tonunga, e le ta ua mia konguingo e sa fai fe au po se loku po ai, e ta ua mia tonuina o e le atua. Are you sure e ka ua mia konguinga o e le atua? E mo ia te kari kongu o lai fai mai le akua. Seki. E le anga le olo le olanke siamai. Si ka ke le iloa sepe. Pe e fai le mautinoa. E sau le mautinoa. Le lotu. Lotu le mautinoa. Hola i le olanga ke rusiano le mautinoa. Me valena, o le fai ngō fie ianga a apa mai le lalolangi. Ia tātou. Aisea. Langa le mau kingoa. O le aso ua tū le whaolatanga. O le aso fo iwa. Ta alo le lalolangi. Me sili e tā ua le malama le kalesia. Days are coming. O aso ia fai mai. E fai ngō fia i le kalesia. Ai le fai ngō fia i le tangata e le o i le kalesi. Fai mai, e o mai aso fai ngata, o lai tau tala i le kangaka, kui whafolonga vai. A o le vaai a le tangata ua talia e le atua, o puapuanga ma masangi. E le o fai mai e le o mai puapuanga, a o langa vaai puapuanga e uma. Hallelujah. Melena, e vaai ei tangata e le matua mautinoa. O aso fainka. Ai vaai tangata mautinoa. Ile me tau o le manuia ma mafa. O le wingo le tala voi lea. E iloa le tangata mautinoa o le sa ili le langi. Le manuia langa te iloa aku. Even though tough times is gone. Melenga, e le iloa ai e le lalo langi. Le kaimi ave le kalesia. E ke i le lalo. Whapea o kaimiu. Ele iloa kapungi le va.
ta penal tangata mautinoa for the end times. Ta penal tangata mautinoa i le unga. E iai le unga. Tangata le mautinoa. They still doubt. Lai masar salo apo lai me fuku. Mele la yonga. Tata mau tinoa va mai. E lau tua mea uma i le alofa. Mua foi e sa mea ia i loa e tangata le mautinoa. O aso le vevesi. O aso misa. O aso fe ese inga. But the church should see ia i loa atu. O le kumkumu o le alofa. O tangata tau tino Yesu o le ali. La tau te iloa. E fusi me umaile. Alofa. Lo ingo tal voi le. E whalongolongo tu nei tala ia ua. E alu i lunga le nu mela. I me voi le la lingole me. Victim support me voi o. Sawa ino. O fafine matamaiti. E te ilo e. Ta maloloa. E mama e ta. Ala fo e sawa inga fo i lako. Na fo e fuki el fafinge le ulo ka malo ai. Ele o pisa la ta malo. But I wish na te iloa mea uma. E fusi mea uma. Ile alo. La la malo al fafinge. Al tangata. O ka maloa ngā te iloa o le alofa le unga o mea. E lo sa. Ai le anga le mama. Vai a kua fafa i poipo. Ai le malamalama i kamaiki ia le lopo feo ia. You know, I have to speak the truth, my church. I have to speak the truth. Ai sea, tau tino no fwai ngai, tau sa ili lang. O tangata mau tinola, na te iloa, whapalpali. Langa fo'i, o lana tau tinonga. Pe anga leanga mai, na te eiloa le tangata mautinoa, po le tangata o le toi tū. Na te eiloa, e feel sorry al tangata valea. Hasoia, anga leanga mai tangata. E osolo uita. Au o iloa nei winga o le toi tū. Me lan tau tala i se te whano. Hau fasioti se te whano ai whai mai. Le atua. Awane i. Tu watu le leanga i a lato. Langa lato te le iloa le lato mea lae. Whai. Lau tau le. Ile la au. Ile sa taulo le alo le atua ai whai mai. Lo uta mai. Awar tu watu ya lato la ko kele iloa a ho o nei lo uloto fai mai sole. I feel sorry for them. Tangata e anga leanga mai, tangata e faila na tala ia te,
Tangata e whailana tala I lau ministry. Ke le ikai. Because I'm seeking for the things of heaven. Whai mai leo Paulo. Mena i eiloi whapalepale leisi. Ai sea. Na te le iloa langa mea lai whai. O tangata la o le toi tū. E se ala la tova ai I whaafitauti. E se ala la tova ai tangata mio leanga. Tangata le toi tū. Mai leo Paulo, a whai wa whaatu wina o tau talu le toi tū o Keriso. Ua tanga o tau o tau sa ili, I le mea lai, a fio e Keriso. E ke ngofo I le lalolang, but you are allowed to be in the spirit where Christ is now. E alana whaatau tatou whale. Wai kau ke leo mangkupe. Te u kako wole langi. Ala e ka whao le pen kako kupe. E alang tako whao ngame, we purchase mo le lei. O tangata, au kako ieli lau lang. O tangata I al toi tu. Ka penga mo lang. Okay. O le alua kwa le introduction. Langa o le mea lea e tau tala ai Paulo. Whai mai. Ia tele le fionga a le atua I lau loto. Whai mai lea, hao. Apopo ai. Inga ia o se pehi, o se pese, o se salamo. Le tala le atua I lau loko. Ia pei o se pese, o se whaafetai. Le tala a le atua I lau loto. O le wingo le talvo I lea. I le engi kala o tangata toi tu. I le engi upu condemn I lo wolanga. I le engi upu whaasala I lo wolanga. Nanga e sal mela ke vai ai. Tangata le ola toi tu. E vai kuro le mo kupu. Pe ya o yola wa mua kwai. Ola mu ola mai wisa. Te wa wisa le yo ko ele mu. Ola mai mai ko viti o. Ake ya wa fongi leisu, wa vaveanga o mai. O tangata o toi tu, e esa la ko vai. Ni tira wa pe, ui ele ma ina li fai feang. Sekia, e kalea e vai elunga. Yo ke mori maua u meia. Levanga leanga lo kingo kalo. Levanga leanga lo kingo drugs. Ir kalo, ele ongi drugs for here. Steroids for sports. I used to take it. Ilinka mai. Kai. O levang ka ngoki. Manga ye kala le ka kala po. Fight the good fight of faith. And as long as I live, I fight. That's why I always say this to our church. As long as we live, fight. Al fight la, ele al pungsa. Fight a good fight of faith.
Amen. Melna e taua ia so fo ile o kausu se mea. Awa everything is fine. Afa bengi le ia me uma e kele ia me uma. Ko ele malama me ka ol fakokua. Langa o le panga le kalesia. O le panga le kalesia elian. Ma Yesu o ke fai ala e kalesia. Ele ma fai e fai ko o se o lio. Bang malo. Aka o le pule ma fai. E fau lo o le kalesia. Ye ilo le ia la panga. Ya leli. Ya. Tu la ko se luka. O luka elima. Al tala na ile amtanga. Fai upuna e sfultasi ngai lunga. Fai upuna sfultasi ngai lunga. Tato matua lai maua o kolose sfurono. Ia. Ia? No, lei kako makua lai o kolose. Sfurono famai ia. Ia nofo. Nga. Ya wa yaila. Wa yaila nga ko lukam jau pedima. Le la fai tau talem tai fai puna vakse maiki ya tu pe fa malmor. Tu pe fa le kele angel me. Ya fai wa yai tas teu lua teu. Halo. Ua tū o ia i le au vai o le Fai vai tau o uma Kansas i ya. Reta. Ua tū o ia i le au vai o le vai o Kansas Reta. Ua whetanga ni mai fo i le moto tangata ia te ia e whaalongo i le awhionga le tū. Ua sila fia e ia wa e lua ua talana i le au vai. Au o e se ai le au whaiva ua tā la tau penga. O na maliwa i le o ia i le tasiva. O le waa leo Simona. Ma whaatonga atu ia te ia i whae titi atu le waa na i le auwai. Ono nofo le o ia i lalo. Ma o atu na i le moto tangata. Wa umalana la aunga. Ona whetala i atu le o ia i a Simon. I nā tutu atu ia i le loloto. Ma tu ui whai o tau penga i mau ai nia. Wa tali mai Simona. Wa whaapea mai te ia. Leli ie. Wa ato le po wa tinga i nai mātou. E le aini mea ua maua, a ona o lau whetalainga o te tui whaila o pe. Ua omona lātou whai o le mea, o lātou si o mia aile o le awi a tele lawa, ua māsai aile lātou penga. Ua lātou ngengo neno atu foi, lātou i le tasiwa. E o mai e fisosoani a te i lātou, ona lātou o mai ailea, ua whaatumu ai lātou le ba oma e lua, ua tāli ngō ngoto. Wai loa Simona pe telu, ona whapa i ule o ia i tuluvai o Yesu, o whapea mai, leli ie, nā maliu e se atu ia ia tia, a wā o le tangata angasara, a wā wofo o ia i uma ato me lato uma sai a te ia, o wā o le au ia o lato maua, o whapea fo ia kopo ma Ioane, o atali o se pitaio, o i lato o whaiva whaatasi ma Simona. Ona whetala ia tua i leo Yesu yasu. Aua e te whewhe, e a mata i leo na pōna e maua tangata. O tūtau lātou wā, ona tūtu atu ai leo mea uma. Ai muli atu ia te ia. Ai maile tala pe teru. Ua i loa atu e, o i tala luka, ua i loa atu e Yesu le waa. O le va
o le sila Yesu le va'a. God wants to use that boat. A o le va'aia pe telu I le va'a. Wow, le pōkinga. Fai mai lo Yesu ia pe telu. So va. Ona whaatonga leo Yesu I le tangata e ona le va. Tutu atu alo va. Let God speak first before he perform something bigger. Ele iloa e petelu. E fia whaao ngā ele atua longa va. A o le va'aia ia petelu. I le va'a ua alu le pō o ki ngai. Ele ilo po a whea koe whao ngai. Ai mai Yesu ia petelu. Tutu atua laua. So utautala I laua. Ele ngata o lunga o le va'a na whaalongo I tangata I le tala lelei. At the same time, Peter saw his own boat that God used it to preach the goodness of God to himself. I love it toile. Langa o lei unga o le tala. O muli ya Yesu. E ku ule va'a. E ku ule au ngā le va'a. E ku umenga mau mai le va'a. Ua esele directions o le tangata. Pe hau inga ngofo le upo le atua. Ia ke oe. A whai wha manguia le atua te oe whai lau pisingisi. A wange I wha lea ngā oe le mea ngā. Ai wha ngai le atua lau va'a. E la unga kua I tangata. Koe la unga kua I lava ia ke oe. Onga e muli le le ia I lea. I lea li. Langa a tele mea. E umae. Whapea oe la ke muli le li. A la ke muli ke leo au mea lai. Mau au nganga ma. Mau kiuke ma. No, God wants to use the boat. E mawhai unga whaau ngā e lea tua le pule la ala ngā ke au ngai. E koe la unga koe ia ke oe. Most of my time, o te waai lo walauinga. E umaloi. Mo fia sulu ai le au Yesu. Mo fia whaalongo I lona si ufofonga ia ke au. Nanga e se ame. E se ili. Aisa, umalonga whao ngā oe. Ai manguia lo whao ngai. O I koe ara si I o I lunga. Ai ai le au ngangi. Pe whai aku le mea le. Ingo yoka. E le whai mai. Ala lako vaai a te oe. E alura le whaka kia lau vaai ole. E le lopo a wheko whao ngai. Not knowing. Au le akua koe la ngai lunga lau vaai. Kere kaka give up yo la ko valawinga.
Koe ar kia i o le va. E la tu Yesu. Lau furu le penga. Kau le penga. O le va ia pe telu le penga. Oka lapis. Pala kele ngai penga. Le ia. Fai le penga. Kau penga. Ele ilo e petelu. O le asoa leanga fulu ele penga. O le asoa leanga whakaki ele waa. A fai, ua fai atu Yesu e, tutu watu le waa. Longa winga. O le wailunga le makawhanga le waa. O kutpai le waa. Ua fai le waa. Waa. Ai valea inga. Ua vai waru le pōki ngā. Ao si mea. E leiso na ngutu. Ta o ai ele matawhanga. Pasiane. Ai whaapele waa. Ta whewhepe ana maunia. Ta whewhepe ana mana. Ia lau whai pesio nei aso. Ta whewhepe ana taulelei alo wala awina. Oka. Fia whai waa umatanga tailo waa. Melena. Ai tanga i mai nei lau whai pese ala ele nei leo. Ai ke lau whai pese. Ue whaapea. O ke afo i le whai au le leko fia o au lau whai pese. Ai sau ia te au te leilo te pese. Au le pese ilano le whai. A whai fwoi te lelei drama team pe lelei lau siva. A tonu te alala mai namba pe. Anga o siva. Sau le drama team. O le wingo tala foilia. Au ni ngalo ia te oe. Pe ka kia lo va a. O ele lopo la kala fai. Ele kai fai mai lo vala winga ia ke oe. O wa manatu. Ko ngo foi fakau kala la. Mai fai mai. Tau sanga lo fa ma va kere ko fa nga sa. Kau sanga lo ke fa ma va ki a kongo va ko pe e va i maulalo mai. Ia lori ia ke. Ke pole. Ele isa ngu ko lo vala winga. Ele kai te fa yaku ia ke oe. A o wa manatu. E ke ngofoi hae whakau kara rwa. Nai tau ale upenga whai mai. E leo sou tū langa leo tau. O lo uwala uwina o whangota. What are you doing to me? Hallelujah. E au ngā fo i lea popoa. I'm not teaching now. I'm admonish. All right? Amen? O le papai, o le mea ngā, whai kau kuspa ia. Leo usau e whamakala aku, i ala o le poto, i au oilo rota. Nei te wai whai tauma pēr, ki o wale whabalvale o pēkelu, ia i longa waa. Ala wai whapea, we, e kusala le kala waa ia pēkelu longa waa, malo uwa ailo uwala awinga, lele aroru kia ai. Nga maua ukupe ngalolo uwala awinga. Hallelujah. Hai mele tala pe telu. Ua ao le po. Ae. Anga leila ukala. Ole winga tala pe telu. Yesu. O te leila pole al kai me koe whiwhango kai. Because I always remember last night. It was hard, painful. I'm about to give up because of what you say.
O lai ai le tusi, lai le malu malu. E fai tau e salvi. Ma kua le alua pe ke lua fai o se fai kaulang. Se isu sua ngea po le arka le atua ia kea. Ele iku mai tu la fono. E tau tala mea pe ke. Menever te. Ma fai an tu spa ia ta vale, tu spa ia le. Tu spa ia telefoni, tu spa ia. Ar ta ua ia o lo langona, ar tala le petero. Anga le ai lau fetalaina. Le ala ua fio Yesu le langi. A le ua fio mai. Lona nganga e ia tatou. A fai e sea. Na lua mafuta malona nganga. Po le alto ai ngā waa te whao ngai. Whatever calling. Whatever boat you use. Failure. Hallelujah. Pe le te akono pe. Ke fai fe au lo seki. E ke fai fe loa. E aro wangase. Wa vai atu le upenga. Wala se mea nga okala ka nga kala e. Fai ai lungo le upenga. Ma i mau kai me whao ngā ai oi. Nara ka uvale ai o le kālesia. Whe pi ai. E pi i lau penga. Mena te tua tula i lunga. La ke pese a oe. A ke vai whainga o kala o lau penga. Risi vai. E maa ngai ale leo si mea. O le ami o vale ai. Ai sia. O tota o lau penga. Whamamala upen. O le waa. Tusa o le tala Yesu, lea waru ai pe kelu e whakingolonga. He's back to his calling again. Alaku. E se ale faiva ai fair kangaka. E se le faiva ai fatonu ele atua. Ale fatonunga la le atua. Lea o te whamatala ti a te oe le tala Paulo ia Kolose. Fai mai. Ia nofo. Ia fai lo loto ma dwelling place o le whetalaia le atua ia ke oe. Ni te ua manatu na ona whao ngāo oe le upo le atua ka utangata. A wha merkala Paulo. Let your heart be a dwelling place of his word. Deeply. Aua nge i o ngā kākou, ka waku i tangaka. Menai, a wharkala i ngā e whai mai. Wale o kou work mea ngai kaimi ngai. Halanga le kou work. Palpala le upeka. Ke loko i whea. Ke loko pente koso. E o ala loko pente koso. Palpala. I manatu o tangata. Hawhara lako wa ainga. Mai avivi i mai ngei, asisi i mai ngei lima. A o lea mi o leanga i whalwhai ngā ruanga.
Langa e wa ule le level fa o ka yo kalesia. O mako kala ngoi pa ngamei. Ka va leo le lo. Wai fa longo e fa kala tangata. Se solo mua il fa nga o fa fe au. O palpala le pen. Ku sala pele le la fa nga. O palpala le pen. Ai ja. Wala nga ako fa fe au. Pisi ya uma kwala lo pen. Ave martala Petero. Le la walu me lo pen. Yesu o lau fetalainga. Le la walu to mai le pen. Fa kai o mafuru. Le ole a tu watu le va. Wa nga fa ya kwa Yesu e tu watu le va. Ele fa Yesu lo me lo pen. E lo le ya tanga ta ngoka e nga yo lo le va o me fa ngoka me mai. Ele fa Yesu ya Petero ku kwa ku lo va so la ngai. Fa mai tu watu lo va ingatai. Nangai nga umang fa Yesu ya Petero e ku waku le lo tolo. Ele fa mai Petero ka koko yo nga ka se ko e mo le penga. E lo ke lo le vala winga. E ka penga me fa ngalwa. No excuse. If you want to be a faith out, you have to be ready at all times. Hallelujah. Hallelujah. Afa pe wa vatul atola awale atu lo fali. Wa faith fellowship lo fali. Be ready at all times. Olwingo kala, kapenga va, kapenga mo penga. E lo ai nga, onai sa no atu le atua. Ya te oe. Ai alwo wa kwa wala yangi ser fellowship. Ka umai ai. Palpalale pe. Ona wale o toe whaia oe e ngofo aile a fionga le atu. Ngole, e sia marka kai whesipi ala e wale si lesi. Mai kai ngoi. E sa oa kala le kusi. Ai langa ua. Ka pungile fofonga o le ngang pa ia. O le me whaintana i le lotu. Nei te iwa. Ka pungi le fofonga o le anganga pa ia. O le sau noa mai. Ia i tātou. Hallelujah. Na vatu lea. Boho tangata. Lotu satu. Femerkala sionge sele. Sionge sele o founder me kisi. Mai lana tala. O le te lea o le umi o le lotu e tu maua. 20 years. Nang vai mai. O isi loku ele o losu furu lengkanga. Pe se furu pe 5 kausanga ko lengis. Da la wai ka waleng tanga ka loku. Ai le fesili. Alang tu watu o le va. E ko ilungar sapi le va. Ele fa ngokar sami ilungar makafanga. Amen. A o mea uma ianga ngalue, na toe ngalue, i se ngā luenga e siliaku ronga maualunga. Haisa, ua toso mai le upenga. O masai. Ngā alu le upenga le po le se mea.
ai koso mai ina ua fetalai le atua. Whai mai. Ua ngengo ko o lesi loku. Whai mai. Ke musu au kangakar ko loku langa kula le ko o mai. But the mindset of LEM is to work as a body of Christ. Mena leina ngalue nga whae vangalia le. Al maola. Ko ngalue le ilalo le. Ngalue ngol TTM. Tam tane malosi. Kam kange malosi. Mai al lokuia. Ko umako yo al lokuia. Aungi evel TTM sa wili si lokui. Afsi helang feo ai tangata. O le waalai lunga pa kawhanga le ulunga sapi. Langai whaai uar kala. Whai mai, ua to'o mea onga. Ai muri a Yesu. Mea ngalang whai mai Paulo. A whai ua whaatu wina o tau e Keriso. Sa ili. Muri le langi. Mea lea lainga. Leanga mulimulinga ale loko a Yesu. Ele o muli le langi. O le muli solo I mea le langi. The more we follow the pattern of the world, the more we see the pattern of the world that takes and fail. O tele o kako woi. Nena elena. Fai merkos pa ia. Do not be conformed to the pattern of the world, but be transformed by the renewing of our mind. Mai aua kako ke a mio, ia mio le lalulangi. Ele nga ko ngau ele nga ole. Bang over here. The church is using sport to gather the church. Are you right? Whaonga le pattern ale lalulangi. Ia mero lea. Whai mero ko au, whai kun mako au. Au le me wha poko ai le. Le loko. Ai whai aku e whai le lotu. O karapelo. Ki ngā la ngā fusu whai ngā ka alunga. E o ngā le loko e whaonga. E le ai lo se pattern a le atua. Whaonga le. Pattern a le lalulangi. Ke leo lo uo langar ka alo. I never use it to gather the church. Se meu iai. Ele la kamar kismasi. O ka faun ka fanga. Ai le gather ai lo. Ele faunga ele ali em sa ka faunga fa isel me ale lo. O le mele I lo ai le lotu. Fa mai vi. Mele I lo ai le lotu. E o mai fa longo I le fionga le atua. O le mele ka vai le lotu. Ele ka vai ngal lok sa ka fanga. Po sa malaka alo. Here's the church. If you don't want it, I'm sorry. No, I'm not okay. A le mafua anga lea. E alenga le fia loko kangaka. Ua palpala le upenga loko. E kalangoa loa fa mai. Se le loku a lale. E kau fua le upenga. Ai le sisi. Se I o mga ama ia. Pio kala makai whanga le kau e whangoka. Anga le whaile a kua ia pe kelu. Ele lopo a wheko whangoka le upenga. Tō le upenga. Malewa. Nga yoi. Inga ua. Tala noa.
le atua ia pekelu. Le ala ua toso mai lau penga. Fa ia kupe kelu. Petelu, la mera ele vala au ele vala le kako wo le fa me Yesu ka keo. Mena le ele sa no le atua LEM. A loyal LEM connect to the body of Christ. Hallelujah. Ai sea. Nga vaya kwa kumu le ia. Vala no le sia uloku. Au lotu. Wa vala au tu le si vala wina. Come. Fai mai le tala le tuspa ia. Ua tumuwa. Ai kumua le tali. Oto. Wa vaila le wa hau ngalo uso. Inga ua eva ia kuila upenga. Waku. Ai anga ele fa longo ile atua. Ele kumula upenga. Anga le kumula upenga. Ele manguia le uso. Ama ilo Paulo. Te lolo upunga. Ia mawhai oe mawhale o le upurunga. O le wingo tala. Ia e tala noa ia so uma. Ia e tautino ia so uma. Jesus is my Lord. Pe alua u kaule aile upenga e whai Yesu o lo uwalii. E sau ngoa mai a kia u e koe kumoe fo ile upenga. Langa o le tautala le ngutu. E iloa ila u tautinonga. O lau kautingonga. E o mai leola. Ile kele mauru ni mea pe. Hallelujah. Amu ia se ainga umalor sa uninga o te whalito o nai. Tala noi mea ola. Haisa. Me ngai loa ia inga la ia upenga. E koso mai e kele leia. Kele. They speak about plentiful. Not emptiness. Hallelujah. Oa. Nang o fai kau kwa kusi maula lau. Afa pe koe fai kau ngā ngei kusi. E koe mau fai le si launga. Afa pe fai kau kai au le kusi. E koe mau fai le si launga. Every time I read the Bible, God speak to me. I don't need to put down notes or nah. My Lord, speak to me. Not only last night, but now. I confess that here is my Lord. He's speaking to me. Nang tala fo ile failo watua Yesu a ele saunga. E ai masese fe fa alongo mai ake. Pe se laua ulaunga. Ele ai masese fe fa alongo mai pe a ele fetalai. A ola fo yo te tala noa. A la wo ulo le leia wa ye penga la ua. Menga lenga u fa alongo so o karalia. Mele kala ngoma ye te tia mako. O le mele mangui ai. Ua mangui ala upenga. Ele onga oau. That's why I prepare the net. Because leo ngā lea mo lau fui upenga. E ke lakwai o whaila ulaunga. I lau whangau. Hau ngā leo lau upenga. Ke vili lau friend.
E kalangol fal whainga luenga. And you can see the use of your net. Hai sia, ngā kloso mai lo pēkelu. I loa atu e pēkelu. E manguia malesi. Au a voi fiu loko le lopo la mela le malam le fionga le atu. Ai au nga oi. Ile o kanga ka umo fo yo mal loko malam lau. But God can use you. E ke extending aku le upo le atu. Au le upula ia fai mafale oe mo le fionga. Ale atu. Hallelujah. Te loina ua. Fetala Yesu. Tu leu penga. Ele loto. Nga nga kango kua pekelu e koso mai leu penga. Nga ngai loa aku o. Ho mai o. Vai atu ile vaa o tau ngoto ile ke leo le manguia. You know, the more you close to God, the more clearly you see yourself. Fai merka la petelu. Yesu. A fio ese kuia ma. E iei le mea wailo e pētelu. I ngā wanga i loa. Po to e au ngā le mea. Ngā le au ngā ilonga mawhauwhau. Po to e wau ngā le mea. Ngā le koe, mga koe whao ngā i sa kaimi whawhe. Ai ngā o ngā empty a ngei. Whetalai ma Yesu. Koe fulfill lava le vaa a koma le penga. Mai petelu, hau tanga sala. Nga muri lo pekelu, le ai. Nga ngau i petelu, le ai. Nga fasi tanga ka pekelu, le ai. FC le kungi fo ia ke oe. Oe nga sala. Ale, hai la ke au fai fuanga me le. The more you close, ke leo lou lakalaka ia ke ia. Mara ke leo le whekalai mai ia ke oe. O lou wa ainga ia ke oe. Le matautia o le atua. Wanga whaakaua inga le tangata. Whakawha. Ngā meleng whai a Yesu. Ngā maliu ko atasi a Yesu. Ngā ke whai alo kako woki. Ngā toi tū to atasi a Yesu. Ngā ke saungia alo kako koe ko. Hallelujah. Ai vai le ai. Na naoti e suilo waki. Nga koe kufoi. Ngā ke whai ale. O lalo toi tu. O le winga o le tala. Wa ku mai o ma mea ia ke oe ma ua tu mai ia ke oe e tumulo wa ua ku mai ia ke au e kumula penga a ola uva ai mala uva ai la uva ai ia ke oe ile me fai ele tu me ngai lo ile level o lo langa ke siango
A kama ngingi i ka ko kersiang. E makua tātou lei loa, e kala lea kua ua taua mio tonuina. Me ngā leinga, sau are kingo e kau mawhai e whao aku oi. Aia, because we were slavery under the flesh. Sa whaapolonga ka kou e kingo. E ai mai lo le nga sala ia kako. Aka le nga sala, aia, nga sa faita kou moanga polonga. Ki nganga i lo e ke lele makai. Ki nganga i lo e ke lele kofio le loko. Ai a sau ale nga sala nga ke avaku oe. Lela wa e talia Yesu. Me ngai le ngwhai atu. Auangi ku ua se avangoa i le nga sala. Tau kingo o Yesu rowari. A whaala la mai e le nga sala o yaso ia. Speak. Confess. O Yesu o lo wali. Nei o foi a ka wia. Ki nga vai mo foi feu de me. Na ke fa manga kwa soia. O lo fai si a wo le. A ma sengu fa ka no fa lo la le mo ri. Miska, ele sa miska ngalo. Kambanga. Mema ke ngofo ku ilong office. Wa'u. Marka ngakar ka koloko, ma fai feu. Ai akar ma lon fai mai. Ele ngalo ya ke un ngi kaka. Angiu ke ngofo ko fai feu le mea. Ai mai se le ka ngaka le mako ula vale le mako nga fasi le ka ngakar ngi. Ke loe po ufia folo se fuala au o ke ngimo aku ai. O whapea. Au leto anga o te tautino o Yesu o lo wali. A o le tali tonu i taimi uma na whaatuina ke riso inga ia o wola i koiko. Kau mawhai ale limu e ka upe mai la upenga. Thank God. Whapelea la makua ia ngau o ke close ia Yesu. I confess He's my Lord. I believe He raised me. And know that I can live the life of resurrection. Ai te loe, o ke lakalaka aku i lea tua. Ke lakalaka aku i lea tua. A o i loa hau. O a o tanga sala. That's how I humble my heart in the presence of God. Ngaru ese Yesu ingo fe pe ke lu ese. Ai te loe. E fai atu pe telu ya Yesu. E lu ese. Ai fai maia Yesu. Yeah, I know you will follow me. Wa ese le vai pe telu le. Va. Wa le vai. I le va e mawai. A ua vai i longa vala uinga e mawai tangata. Wa vai pe telu i longa va. E a luai me loko.
E kusa pe whakau wa alo walaui. E wha merkala Yesu, pe telu, e makai laso ni. Onga e maua tangata. Suia Yesu ki ol mea. Ua I loa atu. Longa vaa lea alua lua o leise mea, mai loka kia mkawhanga. Awa I loa atu e pe kelu longa vaa. Nea ngai maa ngai kala Yesu ngai whamel maka I rusul varu. Ko se furu tasi lek kua, ko hama Yesu. Ina o tuia o tau e whai nu uma lava masao. To se furu kasi. Ai whai mai e whai nu uma. Sa kau wha peako ia Yesu i ona so o ia furu kasi. Ia o lava singu ngana se kasi danga ko furu kasi o kou. A o le va aia Yesu le vala au winga o Petero. Lea laua I loe Petero longa vala au winga. E o mai ngu ese. O le vaa. Ele koi fo ian makawhanga. It will be usable for the glory of God. O le vala au winga o Petero. E ka oto a Petero il kunga mau. A o longa vala au winga e. E o ingu ese. A maola. Fele wo o ieri kala ingal maola. Pero foi atu. Kere kakalo e fechere ki o. I didn't pray for a radio. I did not know that. O tele I mawhau foi. E o tako loku e loku mai e Alaska. Amerika. Australia. Samoa. Whela langi. Lai live kako TV kami e. Kako tools foi le fa ngai kongor kako ngaluenga le media. Ele ka mo fie. Ele fa ya fu I lungo le media, lungo le internet. Kokong. Aisha. O le va ele ko fo im kafanga. O le penga le ko fo I kau. Menga se ke le penga Yesu. Never masai. O e masai lo wa vala uinga. Pea nofo le fionga a le atua I lo loto I a tele lava. Fai mai lea e ke a o e koe a poapoa. Dea la ua o whaamatala ti ati oe le va au Petero. A leu te tala no atua I loua vala awina. Ma loua wha ngai. I laua va. Ma laua upenga. Pe awhai, e te tōanga, e whaanofo le fionga le atua I lo loto. Ia kele lava. O le upu kele, ia mau oa. Not only the word of God dwells in your heart like a home of the word of God, but the word must dwell richly, deeper. Nanga o laiva ai pekeru longa vaa malanga upenga. Alva ai a Yesu vala a wingo pekeru o kangaka. Nga ave peteru e whaava ai le meta o le telo le ia. Saua I lofa mai peteru. Oh, now I know. Ele o I orsami. O tangata. Hallelujah. Nga e sau lo lea. Wa onga la ngtus pa ia. Fai mai tanga ka ia mau kia onga. O kele ma fai ala unga ruenga ngai fai. O fai fi aku. Al mako vasenga. O ko kele al mako vasenga. Master degree siang ngofo. Ai fai mai. It's hard for us to do your job. We don't want to be pastors. Why? That's hard, man. O Saulo whapea. Sa olele. Mela ngā pia kele ia ngā luenga wha leo leo mā moe.
Sia. O le loku ele o kupe. O le loku ele o farsamanga ia. O le lotuo tangata. Au apole ale mangai o le lotu ma le ingoa o le lotu. E prove vava le vaa ma le upenga. I tangata. E te loko ia kuki. Oe le kamile kukua ku ivo ilea. Kua fo ilea fo kako sou fo kua ku ia. Ai le ngofo mele we. Pui, e loko i. Kaiminga. Wakama ko ia makaika. Hallelujah. Lau tala fo ile fa ia tui fa au umar tatu. Maluenga i sa moa. Ole lok ile fa in kupe lok. E fai tangata. Ale le ngenga fai tangata. La ko far fa se au ilona maota. Alua kursua fa. Alua kursua esi. Alua kursua koko. Alua kursua. Fiu fai se au ai. Tangata. Wa malia o la tau loto. Nanga o le fai wal fai se au. Mo tangata. Ai ale fai wa mo tangata. E ma o ngale au loku. La ko arsela fai se au. Can you close your eyes, please? Petelu. Nala move le la fai. Petelu. Fa parpali. Fa parpali tangata. Ole fa parpali. E fai le fa pale i le o hao. Ma le apoapo ai. Mea ngai, tools ngai lua. E fa o ngā ai le fa pale. Awangi i fa o ngā le wrong tool le fai le fa pale. Ele ole oke. Ai fa ia ko mai ole o ke fa pale ko mai kinge. Le fa pale mo le o. No nga lua ole papa. Ole o fa pale. Ole o fa ale. La tu te fai taua mai le upu o le kusi. What you say must be biblical. Don't teach without the Bible. E a popo. O me ngai lua fa ngai fa pale. E a popo. O le mele kuspa ia. E te fa matala i le ala e sui el tangata. I le fa pe o le oke sui el kangaka. O le o ma le fa palpali. Oi ma le apoapoa, sorry. O le o ma le apoapoa. Tools ngai fa il me ka o le fa palpali. Ngo tala vo ile ai. E mga ak fa palpali lau fa ngau. Ile o ku o ka mai ke pulala ko po feme o ia. Ai fa palpali lau fa ngau. Ia tau tala tu sa mala fionga le atua. Lua. Ie au mai le fionga le atua. E te fa o nga ina i se awala. Sui ai. O la tu olanga. Sui ai le lako fa longo. Kusale pe fa makala fa fia ia. Sa ka ia lunga la.
E wala pe tangata. Ele, oh, cat daddy. No. Ikiri fai kau ukusi. Al mere wa o ile tua ia te. O le whapalpali. I have to speak the word of God. And when I admonish, I have to speak the word of God in the way that changed the heart of people. Nanga li lopo I tonu I nisi e fifa o ngai lea tua. Al falave lave. E oke. Fa pele o yo sa oi tangaka. Fa pele o yo su ye tangata. But it doesn't work that way, please, church. Ava pe o fa ya ngasa. Train aku oi ye lol me ka ole. Fa parpale. E kau kala le fionga le tua, longa lua. E te tautala I le fionga le tua, I le awala. E ke reaching ai o lako loko. Suia I o lato walanga. Mena le infai mai. Ia tele le fionga le tua. E nofo I o tatou loto. Inga ia pepese ka ngaka I le fionga le agua o se salamo. Inga ia pepese tangaka I le fionga le atua o le whawhitai. Ia pepese tangata I le fionga le atua o le vi inga. E le kau kinga inga e fosi tangaka he vi. E le kau kinga inga e whai tangata e oi tatalo. Do you know the church today are full of programs? Wa kumu le loko I porkalame. Me vanga. Se ilonga fai fonga kalo kangaka. Ai alu la ko fale le ke kalo mai langa kai au foi fonga kalo. Le kalesia uma e wa fai le me ta o le porkalame. Me ngai lor kamangi ni I o lo. Se ilonga fai porkalame ko afai. Ai ao lai le kalo. Fai mai se o aso ia le whenga kuai e talo tae ao talo le uli kala karuka whai karukus pa ia. Whenga fau ta talo e le au na. Au ai sea lang o sui e whenga fau kalo. Kalo it's not closing your eyes. Prayer is a deep relationship. Ai fika kalo. Ia leilu wa male atua. I ke wa uma upor kako nganga. Uma tumalanga upor tatu wa tunu. E te ukewa ia kako kakalo. But that's not prayer. Fai Yesu taloi amakai mea. Ar kalo ai e o whenga fo. Talo le ngoa. Afa pelanga ar karvolo matu tama langi e umalo menga umalo ya oka te aila. That's why you have to preach. Ya so tanga oe male atua I te mi uma. That's why pray in the spirit. Kakalo ile nganga. Oh, the presence. This healing divine. No other power. No other power can save, Lord, but Thine. Holy Spirit, Thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome. Come in this place. Kalaya. Ang mau ya te mal mlamal melea. Ang umalong fal kalo Yesu.
Whaino Iesu le the parable. Whai mai. Waru tangata. E whakau mai se mea ai. Malanga malo lai. Ela tu. Wa fiwa koi. Koi toi. Hai tali mai le whakauoloa. Awai te whalavelave. Mātou le moe malau. Whangau. Hau le tautala Iesu le whakaoko. Iri kakalo. Ora tangata e lua koe whakau. Hei la koe lea vangoa le whakauoloa. Maka lano uloa e la koe ke kakalo e le kalia oi. O la e moe le whakauoloa. Vi ia le tua. E te iloa i te karo. O le relationship. Anga mafuka le leima le whakauoloa. Mea o langa uo. Ai ngā watua. Ke iloa e kuua lea vangoa i le relationship. Pea ku whala velave mai o le mau te moe malau whangau. After Yesu. Ua mato wola i louto e tu. Mako ke sa ilia tuai. E hui e na mato no nofo i lau langini. Au awa no langi mato sa ilia ti. Le mea o le ngai te iai. Father, we thank you for your Holy Spirit that is here with us. Awana i whaia pongi sa kakalo le loko ni ngai. Awana i whaia pongi sa te talo. Ale au kerisiano. Aia mato wola. Mako ke sa ili. Ile langi. Halangona ua. Wa vai atu I lau penga. Malau wala awinga. Wa e ilo atu. E maua tangata. Oi nafo I te ilo ai. Ohe. Malta ua mia tonu ina ohe le atua. Ha ohe. Maha. Ora tangata whatau wha. Lift up your hands and say, Lord Jesus. O haune ne Yesu. Whailau tau tinonga na. O haune ne Yesu. Si ilo ulima ia te oe. Ia fia lo utu tau ti. O oe lava Yesu o lo uali. Ia fia lo uloto tau tau. Awawa e taua mia tonu ina. Haftai le ola fau. O le ola leo toi tu. O hauna ne Yesu. Na e vala wina. Ina ia o muli muli a te oe. Ma o sa ili a te oe. A matatu le asole nei. Ia o i le whaavavau. Lord, in thy presence there's healing divine.
Tato tura I fatas. Fill all the hungry, and thirsty within. Restore us, oh Father, revive us again. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome. Come in this place. Can we sing one more time? Feel all the hungry and thirsty within. Fill all the hungry and thirsty within. Restore us, oh Father, revive us again. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome. Come in this place. Tui nātu lau kāresia o malau manuia. Te wina lau upu I o lātou loto. Ia tele lava. O atu toi whawhusia lo lātou walauina. Whawhusia lo lātou o ngā. Ana ia o oina. Mai ia poa ia ili tasi. Ana ia pese e peo ni salamo. Mani siva. Mani vi inga. Ai loto whawhutai. Mātou te sa ili atua I meo I le langi. Le meo lo e a fio I lo mātou atu. O malo o lofu tu no lo tumu ia Kristo Yesu. Mafutanga malo o ngang pa ia. Mafutaina mai mātou. Nei ho I le whawavau e whawavau lava. Hatu wa lang whaatasi amen. Hatu wa lala mai lala. Tui nātou whele tusi whawhatai.